السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدي قناتي الأعزاء. أرحب بالجميع وبمن سيلتحق بي مجددا. في هذا الفيديو سوف أقدم شيئا جديدا على القناة مواكبة للظروف التي تمر بها بلادنا الحبيبة بصفة خاصة والعالم بصفة عامة. ارتأيت أن أقوم بتقديم مجموعة من الدروس لبراعيمنا الصغار، أي الروض الأولي، la petite section, la moyenne section et la grande section، ولكن باللغة الفرنسية التي أدرس بها، وذلك من أجل استئناسهم وتكسير الملل داخل بيوتهم، وكذا لجعلهم في السيرورة الدراسية. فعندما تعود حياتنا لمجراها الطبيعي إن شاء الله ونلتحق بفصولنا ويشملنا الله بلطفه وعطفه وعفوه، يكون قد استفادوا من ولو بالشيء القليل، وعلى أولياء أمورهم مساعدتي في هذا الشأن. وإن أعجبكم ما سأقوم به المرجو تشجيعي بالضغط على زر الإعجاب جيم والضغط على زر الاشتراك أبوني الموجودين أسفل الفيديو، وكذلك مشاركته مع الأصدقاء والأقارب والأحباب، وشكرا للجميع. Maintenant, je vais m'adresser à mes anges, à mes petits qui me manquent énormément. Je vous aime tous. Alors, on va commencer notre leçon d'aujourd'hui. C'est une séance d'expression orale. Comme vous voyez ici, c'est une séance d'expression orale. Alors, puisqu'on est en thème des animaux de la ferme, on va reconnaître des noms de quelques animaux domestiques, c'est-à-dire les animaux de la ferme, et on va faire une petite lecture avec cette séance. D'accord? Allez, on commence. Regardez bien ce poster. Alors, que voyez-vous? Qu'est-ce que c'est? Très bien. C'est une vache. C'est la vache. On peut dire une vache comme on peut dire c'est la vache. C'est une vache. Ici, très bien, c'est la poule. C'est une poule. Et ça, c'est quoi? Bravo. C'est un cheval. C'est le cheval. Et ça, c'est quoi? Très bien, mes petits. C'est un poussin. C'est le poussin. Et ça, c'est quoi? Oui, bravo. C'est le coq. C'est un coq. Regardez ici. Très bien, c'est le chat. C'est un chat. Et ça, c'est quoi? Bravo, c'est le mouton. C'est un mouton. Et ici? Très bien, c'est le chien. C'est le chien. Regardez ici. Bravo les enfants, c'est le canard. C'est un canard. Alors, on va répéter. C'est la poule, c'est la vache, c'est un poussin, c'est un coq, c'est le cheval, c'est le chat, c'est le mouton, c'est un chien, c'est un canard. Bravo les enfants, très bien. Alors, c'est à vous maintenant d'imiter leur cri. C'est-à-dire, vous allez faire comme le cri de ces animaux que vous voyez sur le poster. D'accord? Mais avant de faire ça, on va faire une petite lecture. Regardez bien ici. Lecture, la ferme, les animaux domestiques. Alors, vous allez lire avec moi, d'accord? Bon, on va commencer. Le chat, le canard, le coq, la poule,
la vache, le mouton, le chien, le cheval. Très bien. On va reprendre une autre fois. Le chat, le canard, le coq, la poule, la vache, le mouton, le chien, le cheval. Très bien, c'est très bien. Alors, au revoir et à demain, Inch'Allah. Bravo mes enfants. À très bientôt.